Salvete liberi! Salve, Ursule Globule! Salve, Magister! Aspicite liberi, puella! Nunc magna voce repetite et manum manu pulsate. Puella! Puella! Bene! Et nunc tu, Ursule Globule, repete. Puella! Puella! Bene, dicis Ursule. Aspicite liberi, puer, repetite, puer, puer, bene, repete, Ursule, puer, puer, recte. Aspicite liberi, puella pulchra. Repetite, puella pulchra. Nunc repetite, et manum manu pulsate. Puella pulchra. Puella pulchra. Iterum cum Ursulo Globulo. Puella pulchra. Puella pulchra. Optime. Aspicite liberi, puer pulher. Repetite, puer pulher. Nunc repetite et manum manu pulsate. Puer pulher. Puer pulher. Bene. Et nunc cum Ursulo Globulo. Puer pulher. Puer pulher. Recte. Aspicite liberi. Citaram habeo. Nunc cantilenam vobis cantabo. Puella pulchra, puella pulchra, puella pulchra est. Puer pulher, puer pulher, puer pulher est. Cantate mecum. Puella pulchra, puella pulchra, puella pulchra est. Puer pulher, puer pulher, puer pulher est. Optime! Cantilenam nostram iam bene scitis, cantate libenter. Valete liberi. Vale, Ursule Globule. Vale, Magis.